Және пайғамбар не деді? Осы бес нәрсені айтқаннан кейін барып пайғамбар не деді? Куну ғибадаллахи ихуанан деді. Міне. Енді Алланың құлдары бір-бірлеріңе бауыр болыңдар деді. Ал ана нәрселер тұрғанда сен бауыр боламайсың. Сондықтан пайғамбарымыз Алланың құлдары бір-бірлеріңе бауыр болыңдар деп хадисті бастаған жоқ. Немесе солай айта салған жоқ. Не деді? Көре алмаушылық жасама, алдап арбама, өштеспе, кер сайналма, саудасын үстіне саудамен кірме деп барбайды. Содан кейін барып не деді? Бір-бірлеріңе бауыр болыңдар деді. Әл-муслим ахул муслим деді. Мұсылман мұсылманның бауыр деді. Ла язлимуху зұлымдық жеткізбейді деді. Зұлымдық жеткізуге болмайды. Залым деген кезде сіздер ойлайсыздар. Патша, министр, әкім, сот, прокурор, полицейский деп қана ойлаймыз да. Қасе мына жерде көлік қойма деген жерге көлік қойып кетсең, ол біреуге кедергі жасаса, сен залымсың. Соны айтып тұр Алла Тағала. Сен келе жаттың жолмен жүр, жолда жатқан шегелерді көрдің. И оны білесің, оны доңғалаққа кіретін. Алмай кетесің бе? Сен залымсың. Көріп тұрып алмай кеткен. Біліп тұрып оны. Енді бір думкада келе жатып, шегені көрдің де елемей кетіп қалдың. Ол басқа нәрседен жүрек таза. Үйге барғанда қойбай, ананы шегелерді ала салуым керек еді, есімнен шығып кетті ғой деп, барып алып тастап, жақын жерде болса. Қап қойбай, біреудің жүрегі. Ал енді келе жаттың да, қарадың да, өтсін, кірсін деп кеттің ба? Залымсың сен. Біз ойлаймыз, ал зұлымдық деген сен, бір әкім болу керексің де, зұлымдық жасау үшін олай емес. Сондықтан пайғамбар, әл-муслим, ахул-муслим, мұсылман, мұсылманның бауыры зұлымдық қылмайды дейді. Уәлә яхзулуху, яғни жәрдемсіз қалдырмайды дейді. Әміне біздің қанша мұсылман елдердің мұсылманшылығының белгісі, кеше Түркиядағы жағдайда бәрі жаңағы, жаңа, барымен 1000 теңгеден 100 теңгеде не істеп атыр? Әйтеуір шымшықтың анау қаршы қарлығаштың су сепкеніндей болып. Несімен мұсылман деген сол ешқашан жәрдемсіз қалдырмайды дейді. Қолыңнан енді бере алмадың енді сен ана қиыншылыққа түскен мұсылмандар мешітке түнде тұрып тахажудқа келіп дұға қыл. Е Алла мен берерім боламады. Бір теңге қоса алмадым. Ең болмаса дұға мен жәрдем жетті. Сол ықыласыңды көрсет. Міне, ол шарт емес сен мұсылманға жәрдемсіз қалдыру ол бір міндетті түрде ақша ғана беру. Көрдіңіз бе? Сондықтан мұсылман мұсылманның бауыры ля яхзулуху жәрдемсіз. Уәлә якзибуху дейді. Мұсылман мұсылманның бауыры өтірік айтпайды дейді. Өтірік харам құрметті жамағат. Ешқашан өтірік айтпаңыз. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Мұсылман қорқақ бола ма деді? Иә, болады деді. Бар ғой иә қорқақ. Қорқасың ғой, шыны керек қой иә. Төбелестен қашып кететінсің иә. Болады ғой енді пендешілік иә. Аға солай ма? Болады ғой енді. Жаңағы түнде далаға шығуға қорқасың. Ана бір үй тұрса жаңағыдай түзде жаңағыдай қасқыр келіп қалмай, ұрылар келіп қалмай үйде жатасың жаңа. А енді сосын мұсылман сараң бола ма дегенде болады деді. Енді қасиетін естейсің. Сараң. Зекетін береді, бірақ артық ақша бермейді да. Аға мына жерде мешіттің кілемін ауыстырып жатыр ек, бір көмектесем. Биыл зекетімді берген 40 қойдан бір қойымды беріп тастағанмын дейді. Бұл бермейді. Сараң не істейсің? Ол жаман неме енді ол егер өз нетпесе жаңа болып тұр енді болмай жетпей жатса ол әңгіме басқа. Ал мұсылман өтірік айта ма жоқ деді. Қорқсаң ол нормальный. Сараң болсаң ол да нормальный нәрсе. Е, не істейсің Алла солай қылып жаратса. Ал өтірік айту ол болмайды. Ешқашан өтірік айттың ба? Сол өтірікті жау үшін тағы бір өтірік айтасың. Мына өтірікті жау үшін тағы бір өтірік айтасың. Қалай? Мысалы қатының қайда болды дейді. Мешітте болдым дейсің. Негізі мешітте болған жоқсың. Ол айтады ғой кеше кім мына көршімізде мешітте болып сені байқамапты ғой деп. Ой, мен имаммен шығып кеткенден, уже сен өтірік айтып жатсың да. Ой, кеше имам Шымқалада болыпты ғой, Сарағашта болмапты ғой. Жо, мен ана әзім мешітінің имамы емес, ана мешітінің имамымын. Кете береді ол.
Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ötürüktü haram kıldı kürmet cemağı. Sonra ötürüktün artı ne deyin? Bir tutam deyin. Bir tutam deyin sol sen. Mına ötürüktü aittin ba? Bugün bulmasa yerten, yerten bulmasa bir jıldan giyin sol ötürüktü javuşun tağı bir ötürük aytasın. Siz bıltır anav ne de anışı, toydaşı, anaday koy, dedi, oy, joğuy, ıstalık balat, bir dene aydı. 4-5 yıl ötkenden de sol ötürük üçün ıstalat. Al musulman ötürük aytpay. Ya, tokalga barıp geldim. De bay. Nağıp ötürük aytasın sen. Ne boptın beni? Zina asadın ba men? Al, Kutay'dan korkmayınız. Al, anağın bir dene aytudan özümüzce ne istemiz? Seskenim, sesken biz. Ya, otağız kaydan gel. Toğaldan. Ötürgemiz koy. Dırs mı?